Sere kau tira mai. Eu kau pulang mai bagi kita mai.
Same dona ratin kalima na tikine dua. Kaveni Java me kapua be kei mami me ia kine adamuni na bakobinvinaka na bukni nomni loloma kene nomni alandina. Na bukni na loloma kene na alandina na kalau mengrava me okata na kalau ngata me durtale na kaveni serau na lupin kalau na kami binaka ndai me mai musin be kitawaki. Tomanda na kitawaka na buwale wakuloma langi bebaka yara ta kitumai ene kami na kendai rani do kuni talkina ene na vale na kelo kita bakal kinga na ilmu kini kelo ene musui loma langi tiku be kenda ene kami na kendai do bakun binaka be loma langi ni raw ni soli tiku na bulu binaka raw ni da narmo da talkina na musini kelo ene kawalu ni bomi ni no de ron gunau au via kita pakira talkina na da bulangi ra yara tumai na be bomi do tambero talkudo en valni kolo en kamna kendai musike tora no midal be karai musike mam kalma ba kusungolotu me kinda ba kikomni en bolo binaka en kabi binaka kendai kinda ba kikomni talkuna na wake kimami ni sema tikumai en katomraki en kabi binaka kendai ndam ni to mate beka e vale bula ndam ni to mate e vale servei yasai Australia na besai Brisbane Bese burburan sama tik mai kina na kami binaka ndai o kinda hikami en bolo binaka kina na lolo na kilo en kami binaka ndai buklesya na bai kinda baki bai erna leni lotu ni bai to koni tik mai na kami binaka ndai na bokle na kina do geni tik na na kilo do ratal ni tiko kina en wali kilo en kami binaka ndai kinda baki total tengana mat sere mana barang kola en kami binaka ndai na bokle na do slate na ndo bona ral do tigitar kina en kami binaka ndai menda bulitar mai na bosna kilo en kami binaka ndai beranga ni tambo na nanda masu na kami binaka ndai sana surete to na mat sere to na ga kereta ni tutu be tiga na to se
kina nilolono londa me dona maso. Tamai kimami malamalani na kelo dololonga daumi bembuli. Kimami wabili na tali turanga na ibuli nili ngamuni. Dirawani kimami sota watamai dua tali na yakabi. Me kimami mai telebi na nomi bosa karamoli kimi. Wabili na tali turanga na nomi sa tikorawa na yakabi dita. Na wale turanga na bolo na soli. Rauku kinali kimami na kimami tali bolo mai na yakabi. Na wale usar turanga na nomi tumata tatala Kaveni. En ook in bolo na soli tiwa. En door tali turanga na yakabi kuwa me wasea na nomi tutu kunilolo kiri kimami. Kimami masa tiuna kelo na nomi alatamu na sobo kesal kilo turanga na nomi bula na kena wasea kilo turanga na nomi bosom bula na kimami kelo. Kimami masa tali tunga na yakabi kuwa me kimami na tabi rawa na wale ni songo nongo kaki na vera na siama tikumai na yakabi kuwa turanga. Kimami sa masa tiko na nomi alatamu na wasa tiko be kimami na yakabi deitanya na buku ni nomi wasa kimami na telim sa tiko. Na mkere sa turanga na biwaro taki ni nomi alatamu na ni mami bula. Tau sa tiko na kia na gelindina na nomi wasa na yakabi deitanya. Na wale usara turanga na nomi loloma kimami sa masa tiko na hele baga binaka. Na tamni dondo na chisu na ne mami Soro ne mami Vakacabo. Purvanaka, and welcome once again to our session tonight. Inflammation is one of the known factors that leads to premature cell death, aging, and diseases. Inflammation, on a note, is simply a state of over-acidification. Our whole body, by design, is alkaline. It is one of the most insidious cause of disease that we overlook. Chronic inflammation is persistent, low grade, that can last for years. It is a precursor to accelerated aging and disease. In fact, inflammation has been linked to almost every major health problem. It inhibits optimal function of your body from a cellular level, making you a slower healer and promoting disease at the deepest level. Now, there are two types of inflammation: acute inflammation and chronic inflammation. They both have their place. Acute inflammation, chronic inflammation. How inflammation affects the body. Now, when it's inflammation in the brain, the pro-inflammatory cytokines cause autoimmune reactions in the brain, which can lead to depression, autism, poor memory, Alzheimer's disease, and MS. Excuse me. Cardiovascular inflammation in the heart, and arterial and vein walls contribute to heart disease, stroke, high blood sugar, diabetes, and anemia.
muscles. Inflammatory cytokines can cause muscle pain, and weakness can manifest as carpal tunnel syndrome or polymyalgia, to name a few. Your bones. Inflammation interferes with the body's natural ability to repair bone mass, increasing the number of fractures and leading to conditions like osteoporosis. It is so easy in this day and age to see our elders going in for hip reconstruction or knee reconstruction. Our bones are just so brittle, so weak. Inflammation. Chronic inflammation compromises the liver and kidneys, resulting in rashes, dermatitis, eczema, acne, psoriasis, wrinkles, and fine lines on our skin. When it's inflammation in the thyroid, it is Hashimoto thyroiditis. That covers hypothyroidism and hypothyroidism. The thyroid is key to regulate the body's metabolism and body temperature. When that is out of whack and beginning to gain weight, because what needs to be metabolized isn't metabolized, so it contributes to body weight because it is deposited as body weight. The lungs. Inflammation induces autoimmune reaction against the lining of the airways and can result in allergies like asthma, chronic asthma, chronic inflammation. Your GI tract. Chronic inflammation damages your intestinal lining and can result in issues like gastroesophageal reflux disease, IBS, irritable bowel syndrome, inflammatory bowel disease, Crohn's disease in the guts. The kidneys. Inflammatory cytokines restrict blood flow to the kidneys. Complications like edema, fluid retention, hypertension, nephritis, and kidney failure can result. Building up inflammation leads to an enlarged liver or fatty liver disease, increased toxic load build-up in the body when the liver is not working. Crohn's disease, cirrhosis, hepatitis are all factors of inflammation, chronic inflammation. The two-time Nobel Prize winner, Dr. Linus Pauling, declared nearly all disease can be traced to a nutritional deficiency. All of this chronic inflammation can be traced to a nutritional deficiency. Note, I read from the book Education, one of my favorite authors. She writes, grains, fruits, nuts, and vegetables in proper combination contain all the elements of nutrition. All the elements of nutrition, so it's not lacking any nutrients. Why don't we go the short way? Because if the cause is ascertained, we remove the cause, all these inflammatory symptoms will go with it. So grains, fruits, nuts and vegetables, plant-based in proper combination, contain all the elements of nutrition. And when properly prepared, they constitute the diet that best promotes both physical and mental strength. Again, I read from the book
Councils on Diets and Foods. Page 388, paragraph 1. From the light God has given me, the prevalence of cancer and tumors is largely due to gross living on dead flesh. Cancers, tumors, and all inflammatory diseases, not some, all the inflammatory diseases are largely caused by meat eating. Isn't it logic to say that if meat eating causes all inflammatory diseases, then if meat is removed from the diet, all inflammatory diseases will disappear? Yeah. I read again. The 5 ways that we can work on to reduce inflammation quickly, accelerate inflammation out of the way. Number 1, good hydration. Keep your body well hydrated. Number 2, regular movement. Keep your body in motion. Anti-inflammatory nutrition. Tomorrow evening, we will capitalize on how to prepare an anti-inflammatory meal or two by the use of plant-based. So don't miss tomorrow evening. And until then, Mother. E non ho ben deitata, se ne non la mai, mi è tutto bata, e la caiano e la non di nuovo. Tona Damasu. Ni mami kalau ke mami wabina katale na bongin dindai rani ke mami mai dambe na ruku ni abamni mi ke mami rongo na nomni bosa ke mami sureta na nomni kukawa ke na nomni alotambu moni na wukiki mami ana ni mami na boga tulawata kana ni mami bula ana ituku mana ke mami na rongo da wukiki mami talanga turanga na bongini kuwa me ke mami talero rao veke muni gosa kana ni mami masu veke muni chisu na ni mami turanga kana ni mami bambula. Amen. Nambong yenda baka binibina kaninda reida chikondo na itukutung bimbi ni kamembaleta na nonda sudubu na Vakacabo ni nonda lesu wana kalau vendo taiteki wata chiko wata kina Vakacabo yado ena loma ni wangango na non retou sa kinda baka na viva mui ni turanga kai baka takar sa chiko ni pabitaiso na walu retou sutava na veitamaningo ena loma ni wanga ena kena baka nananu baka iboltambu e baka vare taka chiko pita ni tautou wata kena nona pabitaiso ta kendua ai baka ndina ni vinakatuna nona baka tulawa loma wana kalu kena nona maro te kua talangana turanga ena buku ni dingi e a Vakacabo. Ia na ramba i levu ni ka wasikina ne Voltambu rubiokani na papiteiso e ndolo dingi renre
kan dingi vakalo e rauni viva ka ungeti kina na elo tambu ni kalau wa indona tamata Vakacabo e na nona sa vagaio wana turanga ka sa vagananda kuya na veivesu e da kava na buto sena tevor sa dingi bimbi talanga na nona sa via vagareitaka endua ni mbula makawa visukitu kina e na sianga ni na vagai mbalimbali ke vaka e na seni da kava indona visau sa ando talanga na dingi bimbi maleta ni sana mai vagandei tako ko na nona mbula me sa vakananda kui setani o ko na tuini mbuto ka me sa vagaio wana turanga me sa nona kalau me tawa mundu gondona kambimbi turanga ken marama endondolo mendana kalau ke dikina tambuani na tamata ena buru-burungo wago wasi bininda ulida tiko na ituku bimbi ne noa ena nona vagandei taka na kalau vino noa iko kena nomu bubale mondo bondo dauduru sangatali nindua tale na ngonisala erani biba ngalala tegi kina na kalau ene oti ni ngonongo merawa ni manakina na kaida kava na kalau me sa vakananda kue burubura na kena lasa wosibi beikoya e mai tusa nakachiko nio koe na tuini buruburungo o setani erto satu kono lomuni wanga kanda vaka binubinaka ni sa thingomi na mbula ni veivohoi sa irealo ni ndua na tamata sa veisau ia endondonu me vaka votu kana endondonu me vaka reitaki endondonu me laurai na veisau ya ka rawanga ni nambasi ka na veisau ngoro vyokani kevaka enda vakandeitaka ni kakele enda rawata ke na kakele enda nambasi kamai endondonu me vaka binubinaka takingakina na nonda kalau e nona kede na ka kede nga endondonu me vaka lisui kede bua na ka kede enda rawata na ka tuwe kenda na ka enda dingoma vaka wasibiro vyokani na mbula levu esulieve kenda na turanga me kene songo ni tiko na nonda vaka dau taka tiko na kalau e na ka kede nga ni nonda mbula na ka kede e nona na turanga e na vaka teke buna wase vitu na tikine rosu karua ke rosu katolu e matata tiko ne bola tambu ni kavangone sa mate na ka kede nga sa tiko uduna na idhengu ni mbula iyo na ka kede nga sa tiko na buno mamada ia sa kambo kana kambula kede nga sa tiko endela ni banua tamata na manumane abo iba na kasanga sivoli ke na manu buka iyo sa kambo ko levi mai burubura trabiokani na veva rusengo dina ni sama tata tu nei voltam e na sangani rauni na mana na veva rusai se nei naki nikalo rubiokani ke vokai solia todo kono nonambula na ngasi ngonoa me soro bagi koya kina inaki nikalo ena nonambula enda baga vina karabiokani ni dona ngau nambalabu dona roso mabulembaki ya da kavatu kina nakalo na inaki ngo buana turango buana ngasi ngonoa sangani raura dona roso mabulembaki rabiokani baleta na indrese na ivesu na bosa e lako tiko mai vinoa e na ngona ya e na sinirani taura rao koya e na nona koukou abatamanta e tauranga na koukou ni kalu abombauta ni na rei loma lenga tiko na turanga me vagadavari vagabinaka na kaya na kita batango me kakua ni ganga na bunida ye ke turang kena marama enda reida ni mai rawa vagabinaka na inaki ngo baleta na dau baleta ni a deiti ko vinoa na nona itavi Vakacabo me bakanga ndona kambuli e senga ni siovo noa e ndotale na ka senga ni tukunu wana kalau na ituba ni kalau na kangu veiko vata kiau e na rawanga ni nandei kamana
Keva ka endaru sandei talenga ena kam endaru da kam. Ena sinirani daka nduando lo malangi. Ena ngandreva na nomu mbula sorvaki. Ena ngandreva na nomu soliko baka oti. Na nona sana na kalau sandei tunga na kanga sa tukuna na kalau na kasa yala taka na kalau ena da kabanga. Ia na kena baka votu kana taki sa ruimbimbi no nonda rusuli kenda. Goendo na kambimbi turang kena marama ena baka tau tio tiningonongo e sove kenda tambe na tamata enda sana no maninda sa kalau kanda rauni da kawatelanga no nona itabi na kalau na noma e lani tu na ka endaru da kaba. Endon donunga mendaru kila na dhava na bono vena bono mendaru dhava kila. Baleta ni ndaru kambulinga. Yenda vaga vina ka robiokani ni mai vaga vari vaga vina ka na ituba ngo. E kawe kenda na wasia walo tukinendua. Eno nondo tau sa tika lamani wanga na vuvalengo. Kawe kenda na vaga nanango. Asa na numi no na kalau ke na kambula kedenga kena manu kedenga asa tiko bata kaya wanga asa bagali waba na dangi na kalau endale burubura asa dengu na wai rabiwa kani nyo bagande taka nomu vewe kani kena kalau nyo rokobi koe na kalau mebaka e kalau nyo mbiuti iko kabaga na numi iko tiko na veisinga nyo iko kambulinga ni kalau ena ngauna endonu kina na ituba ni kaloweiko meba kabe noa ena nona sa lei songo tiko ena ndona wanga sai kwendo ndonga kena nona mata bubali sa senga mbeka ni bura e maro takna yango nita mata me tiko kina ena loma ni ndua bagadada nembaki ia nona tiko loma ni wanga ngono reviokani e senga ni yale na bagana nanu ni kalau na vuva longo. Ena numero tau tiko na kalau, ena vei ngauna kedenga. Se kongoro vioka ni na kau vita tau na kikina, ena mbongi. Ena ngauna utaura kina na ikalawa, mo sa soliko paka oti wana turanga, ka kena mati ni katumba, na nona sa vagarita kendua, mei vagandinendina, ni nona sa solia nelona, ena nona kalawa, ena papitaiso, ona ngai vakarau sarava na kana da kaba veiko na kalau. Baleta wana turanga na kalau ya saru musi. Na noma na kalau kwenda ngaraba kwa sa lesuote na buruburungo. E kilau kwa na veitamaki. E kilau kwa na viakana. E kilau kwa na veitawasei. E kilau kwa na mbimbi ni buwale. E kilau kwa ni yale ndua ena lomo ni buwale. Gona kake de mai sotaba na turanga ena nona mai mbula batamata na buruburungo. Hiena kaya do tiko lomo ni wangar biokani e kawe kenda nei volotam ena nomi no tiko nga nakalo. Ken balambale ve yuko nombongi ni kuwa sen rendre daba yuko lago do ruma tiko. Ka kwenye na noma nyo dholo ndo tiko na lenga ngori. Ka kwenye na noma ni yali nakalo. Ena kao loma oda taka. Na kalau sanga bakan dua ni da ungwile da vira na lubena. Ena vin raki ni mbula da bangara vyokan. Eto toka na ituku ngo ni oiko o tunga nona bakana na kalau ena ve singa kedenga. Kai tale ravyokani ni kai kawe kenda ne bola tambu. Ena nona bakana numi no tiko na kalau ke ira tau na kambula ira tuelo mani wanga ke na nona bubale tale na ibagan dina ni boy vi bagan numingo nyanga ibagan liwa na kalau na dangi ena ndela ni wasa na dangi ravyokani ena bosa matua baga ipriu na bosa ka mai labetaki ena ibola tambu na dangi sei ko na yalo na spirit na yalo ni kalau tale ravyokani ni bagare take na yalo ni kayado ena ibaga teke ke burubura ena ngauna mbulieki na kalau na tamata sa tu nandango sanga ibaga me avala me toso gai silia na kalau no nona idengu sei kona idengu ni mbula ena ve mbuli talangara vyokani etu ni bango ni ambutu mbuto burubura
Ia sanga iaba bala na yalo ni kalau ena ndela ni wai. Gova teravio kani na kai kinda vaki kina na vura bau koe vagarom basi kamai. Ni sa vagana nana kalau kina matavu walango ni na yada mai nangau na meratau sa sombe na wanga. Kandondo na meratau kinda vaki ena vei vagavui kena vei vako kotaki ni kalau na yalo tam. Senga vagando ni ele ke ravio kani ninda reida vagamalua na tuva mangosa ni kalau. Ebe ta vaki na kalau na yalo tamu. Me vagarau taki oira tau na leo ni wanga. Gai kawe ke anda na tikine rua ke na tikine tolu. Asa songoti na vuri ni waiti tombu. Ke na songo ke lo malangi. Asa tarovi na uda me lo malangi. Asa lesu tiko ngana wai maindele vura. Ia ni sawoti endonan Rauka 5 bulan na bongi. Sangai lei sombu na wai. Totoka revio kani. Ena vei doko naki sa da kawe ke na turanga. Balete dua nei tavi levu. Sana vagaronga reba na turanga vei na matavu valengo mera tolu da kava. Main dusin tiko vei kenda tambu ena tamata. Enda tiko na vura. Ninda waraga tiko na nona lesu mai na turanga. Enda ndono morokovo na nona bosa. Me liu tiko koe ena vei ngau na kedenga. Enda ndono mosilia na nomambula. Mo vagabawi. Ena rangini vei sao ni alo tamu. Enda ndono talenga revio kani. Ena vagana nanungo mo kinda vaka na kouko ni kalau. Kena vei vagarau tagi ni kalau. Ena kakede e mene tio na nomambula. Enda ndono mo nui taga tikunga na kalau. Nyo koe nei waini ni lenga kedenga. I ke revio kani. Na nona vina numi na kalau. Sa mai viva ndei tagi tikuna tikinungo. Ni sayada mai na ngauna. Me sa dengu kede kina. Na wai ka tandola mai lo malangi. Na wai ka kambasu mai vuruvura. Tale. Ni senga tali ni ndona vunu e kota kina na kalau. Kai wai kenda na tikinungo. Sangai vagale suya na kalau. Na vi wai kede nga. Enan delei vuruvura taudok. Ia sa songoti na vi vuruvuri ni wai kede nga. Nei songo ke lo malangi. Sa taro vina uda revio kani. Sa lesu tali na wai. Nei wai. Koe ha lesu na ngono ya revio kani. Na boga vina ka i so koe nga. Enda se so tawa chiko na ngono ngo. Ia sa. Vengu na walubu na dhangi na wai. Se na uda ena ngono ya. Sa ngai kawe ke anda na chikino ngo na chikine wake lima. Sa kasa na wanga endela ni uli vuno ya rarata. Ena kene kavitu ni bula. Ena kene katini kavitu ni singa ni bula. Asa lako sombu tiko na wai. Kaya dhava na katini ni bula. Ia ena kene katini ni bula. Ena matai ni singa ni bula. Sangai rei na ndela ni vei uli ni vunua. Dina ngara vioka ni sa vagarusai na matabu vale. Dina ngā ni ratau sa tiko ndondo ngā na matabu vale ngo. Ena loma ni wanga. Tale enda rei deike ni sa yado mai na singa ni bula. Koe namaga tono ke no nona matabu vale. Ta vaga vina ka vioka ni. Ena dua vaga dada nembaki. E senga vaga dua ni ngule dava na matabu vale ngo nakalo. E ngan draba nakalo. Me vaga mbulai ratau tiko ngā. Senga ni rau wa nakalo me vaga tara. Me ratau tiko ngā e loma ni wanga. Sa tiko na vaga nanan. Sa tasongo kede na vei vuri ni wai kwa lubudi kino na vura ena singoya. Sa kasa na wanga. Sa rawe no me sa rika ngā vakati koe. Ia torwa malo na itala no revio kani. Na mangosa ni vei kai tuwa laga tuna kalau. E na itala noa membaleti noa. Ka vaga ulidi kenda tiko na sok na leso ni lelevu. Me ranyo andrava tiko. E na nomu baraga tiko na lesu mai na turang. E senga talenga ni vina kata na turanga. Me ratau tiko ngā na loma ni wanga. Baleta e nona i tuwa na kalau. Me tala nota ki na kayado. E na ngauna ni walu. Baleta ngora viokani. E ndona kaya gata saranga na tevoro. E kilana tevoro. Na mana ni kaya kaba na vura. E na singoya. Sa vaka dina taki mai lo malangi. Sa vaka mawe na linga ni meda.
Sa daka saranga bagala. Sa bakila na kalu. Ia ta baka bina kara viokani. Ni baka rautaka na kalu endo na bubale. Bale tau ira tongo. Era tau nangai tuku ni kataka ene vura. Ni kandina na kaya da kaba na kalu. E kandina na kaya nangai ndau da kaba na kalu. E kandina na kaya membaleta na kalu. Nyo kaya ndau tuba ta kena tamata. E na ngauna ni nrenre. E senga ni lasu na kaya ndau yala taka na kalu. Vosa ni yala taka veira era nona. Gondo ni talonoa. E tuki na levu na ka veiva kurumbuitaki. Ka rawei ko mona raida kina. Na nona vosa ni yala na kalu ni kandina. Memo kau sakatiko. Na kalongo na sinra ni songo chiruto tunga wanga. E vina katsi me bakatete nei tukutuku. Na ndila ni talanongo raviokani. E na bakandei teki kenda tiko nga. Kebaka. Sa bakandei takatalanga lomam. Ni na sanga ni rao ni wana te voro. Mena rawai ko tiko nga. E na vei ngau na keda nga. Na ndina ni kada kabe kena kalou. E vuke kenda talanga. Menda kila ni tiko nai raviokani. Ni o tisu e na vei vangambulai. Ni na kaiba ki nei tuku vinaka ngoro viokani. E vei vangandei teke vurumura. Ni tiko nai vangandina dina. Ni kalau e rani vei vangambulai e na ngauna ni ndrendre. Kena balembale na kangu. Na nonra tau sana vakarau vakasamburi na vei tamaningo. Na matabu valengo. Saan dua tiko na ngauni sala. E na ndrendre o sataba mo kakun dau vakatitingataka. Na linga koukou ni turang. Gona kena yalo. Gona kame kakun yalo na nonda vakana namna tamata. Se lenga la lailele o sataba. Lenga mbeka ni matabu vale. Lenga mbeka ni daka. Lenga mbeka ni viwe kani. Lenga dhava nga kwe rao ni o sore wakina. Mosa angula dhava na kalau. Na tuku ngoro viokani. O noa na ndrendre lewe a sataba. Ya kau baka tiki me marro itanyani maina. Bala dai takabi burubura. Ya lago kwe nandona burubura. Kasanga ni ndau. Longo vinaga kina natamata. Me ndau tukina. Ena sinirao ninda na tunga nandona bonua kwe fulangi weekenda. Na nonda burubura mo. Gona bononda tukina. Sinirao bandona tamata me na tunga iwai. Me ndua baka dada bango na embaki na kena leo. Asa sinirao. Ia raviokani. Sa bagarau me sa sombu. Na matabu valengo. Tale na kanga itukuna na tikine walu ke na tikine riwa. Vewa rota ki nikalo. Asa vakatala indona reveni. Asa lako yani kandau vevu ke aki. Kame manda na wai me indela iburubura. Asa vakatala indona rube. Ia na rube sa senga ni kune indona bonua merokina. Asa lestale waki wanga. Ni sa tiko na wai enandela iburubura. Taudok. Totoka raviokai ni nei voltam. Sa ndei sa tiko nei talanongo enambong ni kuwa. Ni sa kasa na wanga. Sa ndei talanga nei talanoa. Ni sa songoti kede na vei vuri ni wai. Mai lo malangi ke burubura. Sa ndei talatinga nei talanoa. Ni sa randui suka kede na wai. Kena bale. Na wai kwa ram lubuda tu na burubura tale raviokani na linga koukou ni kalau ni angai boga sukana kalau meram tawana ni nabi ni ndela ni buruburungu ye ke raviokani sanga ni sa kasanga na wanga sana numonoa me sa sombu yani na numa na ilago ni kena tana wanga na ilago talangani non to vonda na wanga kena nora tau wawa tale chiko me singa vitu sanga i tau na uda e vagabulidi koe chiko noa me da kaba nga na kaya ndondonu me da kaba senga ni siobo noa na kaya senga ni tukuna buana kalau me da kaba yana to toka ni ndona tamata e loka taki koe me mbula e na ndona vanua ka velu taki nga kina na kalau ena sengi rau ndona tamata me ulambaleta yani na vanu e tukina na nona baka tule wana turang e daru baka yala dina ni sa kasa na wanga ubia kai chuko biko na baka na nanungo
Sa rawa vino me somo, balatana dava. Dua vakadada ne ambaki sa receive na loma ni wanga. Na imboi. Ia senga ni vakapulidi koe noa. Senga talangani vakapulidi retona tise peli. Na wasa tiau. Retona nona matu bubal. Merton do shoba indona ka. E senga ni nondono merto kitaka. Na ngauna sa. Hoti kine vida nambongi raviokani. Sanga indolavo noa. Na katumba ni wanga. Na mata ini manu. Me vakapukade koe tumba. Endona reveni. Kila na manu ngoro veokani. Koe na kena kakana nga na kamate. Na manu mate. Na mekila, na bulu makau, na waka. Koe rasara mate tu. Ya na kena. Ya na vuna reveokani. E kalvi kenda nevula tambu. Nya baka vukada iliu na kalo onoa. Na reveni. Kalvi kenda talanga nevula tambu. Ngauna sa lago kina na reveni go. Sanga lele stalamai. Sanga indo mai vei vuka yaki chiko. Kena balambala reveokani saro ino baka na nanu kina. Dia na lako no no vei vuka yaki chiko go. Mena reidan beka isona i vo ni manu mate. Ena vura salubudi. Ia sa vei vuka yaki bolinga. E sanga ni kane vola tambu. Nia bito kona reveni melako me sa lako bokan dua. Bata koe na via boka sangarana kamate. Ni boka na nanu taka reveokani. Ena lama ni wangango. He kau ngaki na kakana. E kenra na kambula. Balateana i tuku ni kalau. Noa. Na kemu me kenra talanga. Ia koe na manu ngona reveni. Sa rani ndoro reida reveokani. Sana ndona ka na nona. Voci chiko nona chiko lomo ni wanga. Ni sini ndona kama te chiko lomo ni wanga. Dina ni manu tau sabsaba. Sona ndo bolo retukuna. O koe na manu ngore banga takara kartaka chiko na teboro. Ngauna sa buka kina reveni lesu manga kane bol tam sanga ibi buka ki boli. Oche vitu tale na singa. Sanga ibaka bukada na kalau. Na rube. Lako na rube buka le les talemai. Oche tale vitu na singa. Buka tale na rube. Na numa sa sini buka na rebe. Ya ne voltam beka kon rebe ne buka ki chiko. Ya sa tale chiko na rube. Sai koroni ngauna, melako kino kona rube. Ngauna ngele lesu mai na rube. Sa tokia chiko mai ndona tambo ni olive. Tale reveokani. Nei matai ni tambo ni kau. E kauta mai na rube ngo. E boka takara kartaki chiko na tambo ni kau ngo reveokani. Nyongo na tambo ni kau endo boka yangataki. Ena boka dambo i Soro vei na Israeli. Yana mate ni tambo ni kau. Ya tokia mai o koe na rube ngo. Sabi sa mati kina baka vinaka. Baleta ni na woti nga no non ratou. Na reido ratou na iboka takila ni kana da kawa chuko na rube ngo. Sana soli sarama indo tala na iboka ro. Ia na kena sambolo sa komengo na tambo ni olive. Ochi tale vitu ni singa reveokani. Kabe kenta ne voltam. Baka bukada tale ono na rube. Gai lako na rube reveokani. Sa sianga ni gai les tale mai. Totoka reveokani na kanda reida. Ene i talanongo ena chikine chinka tolu. Kei chinka wa. Ia na kene ka ono nan rau kanduon nyambaki. Ene matai ni vula. Ene matai ni singa ni vula. Sangai madana wai maindele burubura. Asa lubato tani na umbi ni wanga konoa. Asa reiboli ani kakunyani sa mama na banua. Ia na kene karua ni vula. Ena kene karua sanga vulu kavitu ni singa ni vula. Sangai mama da sara na wai. Totoka reveokani ninda bakamuria ni voltam. E rauta ni duane ambaki chini kavitu na singa. Nona tau loka toka loma ni wangango na vitamani. Ninda daga taka na vekikina era tungori ene voltam. Na ambaki e songo kina na katumba
nei ka tini ni singa, nei ka roni bula, e nei ka ono nan rau ni ambaki ni nonan bula o noa. Te ka wu na walu, e na kena ndolabi na wei wuri ni wai mai lo malangi, ka masu na kena mai wura, e nei ka tini ka vitu ni singa ni bula, e nei ka roni bula, ka ono nan rau ni ambaki ni nonan bula o noa. Kei na ngauna sangkai mai mama da sarakina na wai. Kawe kanda ni boltambu. E nei ka rosa nga bulu kawitu ni singa. Nei ka roni bula. Sama yang baki wono nan rau kan dua kina. Nanggasing gonoa. Yang baki wono nan rau noa. Songo na katumpa ni wanga. Oji tale witu na singa. Sangkai mbasi ka mai na uda. E nei ka chini kawitu ni singa. Ia ni daga taki kedo ya robe okani. E taurni dona mbaki. Tini ka vitu na singa. E wakasamata ka nawe kangu. Na wonu e loko taki chiko kina na mata wu walango. Ni sa kune, ni sa mada na wai. Sa mamada winaka na wai. O koe na rube nono sa lakango sa senga ni ngai lesu talimai. Sa wakandei taka wei noa. Ni sa kune na rube ngono nono i waka de. Ia rongoda nawe kangu. E se senga nga ni se somo. O noa. Baleta na dava. Sarui kambimbi no nonda reida tiko. Na kena monataki na itala nongo ne noa. Me wukeiko pata ki au. Nyo sa tiko e na loma ni wangango. E dede rendondonga no nona bosa na kalu. Senga tali ni ndona ka. E nondono mena wakandei teki koe kina na tamata. Ni sa tiko e na nona loma ni lotu na kalu. E dede rendondonga no nona bosa. Yanga na bono rebiokan. Era yabu tagira kina. Wira era tiko e loma ni wangango. Sa kasa na wanga. Sa mada na wai. Sa suka na wai na vendala i burbura. Sa lako na rube. Sa sanganingai lesu talemai. Sa robe noa. Me tukuna virtuno no mobile. Tu sa sombu. Se waraka ngao noa. Na vosa ni kalo. Ke kawe ke andana tsikene tsilkalima. Asa vosa vei nona kalau kakaya. Mo lako tani ena wanga. Iko kena watimu. Iratau na luvemu. Kena watinratau na luvemu. Oh, rabiokai. Inta whakamuria wakamalua. Nei tuku ngō. Nona se wawa tiko ngā noa. Baleta na dhawa rabiokani. Dina ngani mai loka takitu e na loma ni wango noa. Na nonro viwe kani kena kalau e matata tu wakabinaka. Nona tiko e loma ni wango noa. Nomu tiko e na nona loma ni lotu nakalo. E na ipakatau chochi ni ngonongo. Kilana dhawa rabiokani. Endondono me makare sese tiko viko na nona bosa nakalo. Endondono mondau kinda baka. Endondono mondau waraka. Ni bosa mai naturang. E senga ni nandondono wain dua tambuyani na tamata. Menandau wa kaulamana. E na nona loma ni lotu nakalo. Se wawanga ono rabiokani. Salah ko na rube. Sa bangkarana kena ko na reveni. Ya saya damai nangau na bakalo. Sa tukuna na kalau. Peno noa. Sa kena ngono ngoma sa sombo. Sa bangau na nakakede ngaro yokan. Sa tiko no nona itubo na kalau vinoa. Talei turanga kena marama. Vei ko na wakang. O bagarongo tikumai enambong ni kuwa. Nei tuwa ko na boga rau da kaba na kaluwe noa. E na senga ni mana. Ke waka ndonu tiko nei wala ni mbula nei noa. E na loma ni wanga. Nei tuwa ni kalau e na nomu mbula. Rongada binaka na wakangu. Dina mbeka nyo sa tabu tu chiko. Dina mbeka nyo sa taba chiko na nrenre. Dina mbeka nyo sa senga ni loma binaka tiko. E na buno iko chiko kena kaya da biko. Ka kwenye ngwele dama. Nakalo e chiko no none tuba none naki veiko. Yana yalo nda sarave ke na wekango. Ese mana tiko nga na baka na nanu ni kalo veiko en dona luben.
Baleto iko, hen dua na imbuli talei ni linga ni kalau, ena ngona ni bembuli. Yana bune sanga ni ngule dawe kina, na mata bu balengo, dinanga ni rotau sa loko toka lomo ni wanga. Sanga ikawe ke andara chikine, chinka walu ke chinka diwa, asa loko tani kono ke rotau watakana luviana, kena watina tono luviana, manu sanga ni lasa kedanga, ka kedanga sanga si bole ndale burubura, meba kana kenra matangali, arasa loko tani mai, ena wanga. Arasa mangusa, na leo na kaimu ni wanga na singwa ya. Sanga mo rei talelo taga chikoro viokani. Na tubo se ode me liu, ode me muri. Ni tamba tolu chiko na wanga. Henan rende na nondra. Control ta kina manu go. Ia ndonga na kanda baga bina ka kina viokani. Ena ngauna ni wondo. Ya baga wondo ki veno no manma. Sana bakatala ngaki na singa ni sobo. Ena da kapatalanga na kalona nona I tubu mongosa baleto kwendondonga e veilu tagi chuka na lomo ni wanga. Ia rovio kani erto sa songo na matabu vale. Na dava mbeka na mate ni ka retona da kava na matabu vale ngo. Non reto sa toko tuene no dona burubura. Na kene yalo na tambo ni olive katukia ya no kwena rubengo. Na kena rei vinaka. Na kena totoka. Sara ni nda rei da raviokani. Ni sa tega mu merkandre chuko mai. E so na tambo ni kau. Sa tega mu mertau sa wakila na matabu wala ni no. Ni sa tega mu me buroro chuko mai. So na buoni kau talei. Sa rau wana rubi endono manu. Me kunena kena. Kena malembala raviokani. Sa baga rau taga tu na kalau. Tho naki bura tu. Ni berni rotou toko tuyani o rotou na nona tamata taliro rau. Rotou na tamata e rotou marroena sausawa nikalo. E kawe ke andana chikine rosa ngabulu. Mate ni kada kabo no raviokani. E na ngauna nga rotou sombukina. Asa da kabo kono endoni. Damu ni soro vei choba. Asa taure sobe na manu ke danga yawe wa sa sausawa. Ka sobe na manu buka ke danga sa sausawa. Asa bagdambora na soro kama. Ena I dambu ni soro. O raviokani turang ken marama. Gona kayaan, diwa tonoa. Goen dona kaya, dalata tonoa. Na noma raviokani. Dua na ambaki chinka vitu na singa. Men dua na luve Israeli. E senga ni da kaba tigo na kaino ndonu meda kaba. Me I valande ni nonro vewe kani kena kalu. E mosita saranga na eloi noa. Me I valandina tagi kia noa kanku. Ni sobu ngai bono mama donoa. E mate ngani kada kabo ko men dona wale istotolo wana kalo. Me baka vina kataka wana kalo raviokani. Na nona senga ni ngule davi koe natural. E vina katonoa me se mati lesu tale na nonro vewe kani ke na nonro vekilai ke natural. Na bimbi ni sokolongo raviokani. Eroninda reda sa sokolo bimbi ni reilesu. Me rei da leso noa, dono nro songa bulu ne ambaki. Herto me vita tau nagi kina waka vita mani. Merto rei da leso, isa. Da toa, o da saranga na tayo chiko na wanga, dono nro songa bulu ne ambaki. Merto rei da leso, na kara tau sotava, ena loma ni wanga. Sai sorta lengani waka tutusa na wekangu. Sombeka na kara tau mbutu si sevo taka, ena loma ni wanga. Sombeka na manu rere apa kadala kataki ena lomo ni wanga. Sombeka na itobo makawa erato se banana no tiko kina orato na bubalengo ena lomo ni wanga. Sa kena Soro sa dambo ngoro biokani. Sa Soro ni bako binaka buana kalau. Sa Soro talanga ni vita taunaki. Mengai le wana kalau na nonra taumbula ena vei singa sa tunga e matanda tau. Baleta ni sei retou saranga, nei semu ni tamata, e nei karua ni dawiri ni nona vei mbuli na kalau, e na wura sei retou saranga na matabu vale ni noa. Vei nona kau ke wakai vinakata me teke wubou, i endondonu me teke wubu waka vinaka. Endondonu me teke wubu waka ndondonu. Ia dinga tako noa, me sokalou, me sulia moe na kalau na nona waka tulewa. Ke kadevira tau na nona wubu vale raviokani,
o bombota ni ongo senga ni ngauna rau vino. Me kadivir to mai no nona mata bubale. E ngauna ni bagana nanu leso no buru makawa. E lulu na lo marato na mata bubale ngoro biokani. Ni rato bagana no malestalo irato na wekandra. Hera sama yali. Ia sama imbololo tungani bagana nanu na veitalo no e na singo ya biokani. Balete ni rato sa singi da kavaroki ne ndonaka. Sai wewe tungani ngusu. Sombo ke a taliro rongau nei. Sombo ke ratua rongoda ngano non to bosa. Sang ni rau na kana mutuke ndona buro biokani. Balete ni matata baga bina ka tu virto na kaya na buro makawa ni ratua reda chuko irna manu ngo. Ke rato manda ngaba ka tigirto ni ratua kai mo kelanga ni ndona buro e balbalda. Sang ni aliti ko na baga na ni aro biokani. Henda na toronga na bosi ni vita tauna ki da bambeka ya sulio no. E na singo ya. Dona ka ve bonde te ki ne voldam. Nei mate ni anglosi no wase cinka ba ni voli takila. Goin dona ka ta tauna ka bogan bimbio no. To helbinaka. Ken dua mondo rerbaka. Ken dua mondo sokolokina ka bango ne voldam. To rerbaka na kalo. Ka baga rogo ngabwa. Baleta ni saya do mai na nona ngauna melewa. Na bosa ni vivo ka roto ngo nei noro biokani. Ngauna lutu kina be yame, ngauna lutu kina be semi, ngauna rongoda kino chefeda. Hera to kila na dava. En do da kabo na kaloni ni todo no nona boga tulewa e burubura. Ia do boga rogo ngabe ko ambuliana lo malan. Burubura wasa kena be buruburi ni wai. Ora biokani nei tutungo. Herto di ngome na marau na mata bubali. Herto boga bina taka na kalau. Herto na sang ni boga dawada. Ena non to na sulia chunga to boga bina ka wana kalau ka andau bimbuli. Na kalau ka maru herto ena ngauna ni rendre ena dona bura e sang ni ndau mata ukina na tamata. Men ndau sokotu ena dona bura. Wasa. Kasanga ni mata wena nonda bula. Ia vi maruroi kina na turang na biokani. Samboro nona Soro, tale na kanga i kane voltam. Asam boida na imboi ni bebi na kati ko choba. Asa kalo mana ko choba. Sa andina sa kawai na numa na loma ni tamata mai na ngauna. Sa doro wokina. Ia au na senga ni bagarusai buru tale. Ena buku ni tamata. Au na senga tale ngani dun ruba na kake nga sambula. Meba kana ka au sakita kawati. Wakana nanu takaro biokani. Na ngaune ratau sa. Wakilaki na ni sa. Dingoma na kalau na non ratau Soro. Wakabubali. Sandende. Ka imboi da tale na kalau na imboi ni wakadamboi Soro. Na Soro kama. Wakatusei kina na iwalabalada. Ya da kawo noa. Mata takir tau kina no nono mata bubali. Lutu mai kina na tuku. Bosi ni ala na kalau. Dina nga na mbula ni tamata na ngaune dorbo kina. Sa dha kira nga. Na kene rei anda saat. Tau sangkai mai sarabo tu na singoya. Ni sa sanga talindu e chukono burubura. Sa da kabanga na kalau na nona linga ya. Boga rota, vinoa, na nona kai vinoa, noa, taina wanga. Dau duru baga bubale, sana bagaromo bagarusano buru-burungo, sa sivia na ibalwala. Ia sa bibang dei tagi talangai kena kalau, ni na senga ni na lubuda tale na buru-bura. Ora biokani na lomani wanga, waka sama takalis. Pasanga bula singa. Lain donan rau 5 sanga bula na singa, lubudi tu na buru-bura. Dona yang baki cini kavitu na singa, loka taki tu nang gasing goke na nona bubale, ena lomani wanga. Sa rongo mai na domo ni kalau. Na kaya ala taka na kalau binoa. Ia sana bagaro me na bolero to na nona matu bubale noa. Kavi kendo Paula na bola ni kolosa ni to taim betiko mai na dorbo. Onele me mai langa ni ocho chinonda sele. Kebo kando sa bagam bauta tiko nga. Kabaga tonde taki, kabako ko taki, kasang ni bukitani mai na inui tuku binaka ndo warongoda.
Ka sa vuno taki veira tamata ke nga sa tiko e ruku I lomalangi ia ko paula au salesi meu kena I tanta. Gona mbole nei noa. Ena siho haru yo kani. Polera tau tiko nona mata bu vale. Voko si ver tono luvena. Kai tiko ver tono do yalo binaka. Na vura bo enda sana vagarau la kovengo do taurengei na nomundo ngaraba na kalau. Do yalo ndina tiko ena itavi e kadibi ke mundo kina na turanga. Mera tau to roba tiko ngana kalau. Ena mbula ni rere bagi koya baka indina. Saita tau talangani no arabio kani ena singoya mera tau bagaliu da tiko ngana kalau. Ena kakedna. Mera tau ndani vinga rabi binaka veira na kambula kedna. Mera tau dingoma kamaru taka. Keso tabi na rendre kenararawa. Endua. Ena ndau vo leka tiko nga. Kona vo saita tau nako noa. Veira tau na nona vuvale ena singoya. Kau baka nunu yana mbonge ndindai. Ninda sana baka rau menda na kinda baka. Na maturi tu vou. Nikalo. Nio sala kobo oti. Na isili ni sodu vou. Ena vivoka vui ni alo tamu. Men dei chiko viko rabi wakani. Na nrendre ona sotava nyumata. Ia ni yaga mai na nrendre. Ena baka na nanu nikalo. E sianga ni ngule dabi baka ndua. Noa ke na nona vuvale. Darunga dana domani share. Senga nirai le suma, vekasa milmai, dingia memuri koya. Alewe bunga sara, erandi.
Raumbeka ni ona tūtaka tiko na kalou. E na raumbeka ni ona whakataki lei koe na kalou. Gona kai waka sangarati ko na kalou e nei oti ni nono. Ia ravio kani sandau yalo vinaka ko choba. Kasai waka ruru kau e na singa ni rarawa. Ia tale na wekangu. Ni kalou e ndau kileira. Ka nuita kira era sandau waka rarawi wa. Ia rokoba na yanga ni turanga. Ia dina wana kalou e nei oti ni nono. Wakandei taka mo kaku ni sokalau tale moendua. Na wakangu ena nomu i wakaruru ko koya. Niko nga rabi koya waka yalo ka waka indina. Na wakangu ena senga ni mule gavi ko na turanga. Nyo mararo e nomu nrobe wakani kay na kalau. Ena ndau na numi i ko tiko nga katao mundu. Ko tiko na mbong ni kuwa so wakarongo tiko mai. Kalapa nelom. Kai wana turanga, iyo turanga. Ena senga tali nindua. Koe kimuninga. Gosaka turanga na nema minga ngandre. Me ke mami na sokalon dondonga ve kimuni. Ke mami sa vevang de takendai. Keranal. Yali kele na tamata. Kerana senga ni tali taka na kalau mera sokalo ve kimuni. Na bolem na Joshua. Bolera tau kena no nono bubale. Yau kena nongo bubale. Kei tau nangara vi chobo ndondonga. Maroro na bolem ngombe ne mami. Ke mami masu kina ka bambauta na adamu ni chisu. Na ne mami turanga ka ne mami bamula. Amen. Kita